Entre Soderbergh et moi, ça n'a pas été tout de suite le grand amour. C'était en 1989, mon premier Cannes, et je dois bien avouer que j'avais été peu sensible aux attraits de Sexe, mensonges et vidéo, le premier long métrage de Steven. Même si le charme du couple formé par James Spader et Andie MacDowell ne m'avait pas complètement échappé, et même si la musique, ambiante à souhait de Cliff Martinez, avait déjà fait son petit effet. Et justement, c'est par l'entremise de Cliff Martinez que je me suis rapproché de Steven Soderbergh. Notamment dans À fleur de peau, film noir sous-estimé, où Soderbergh et Martinez poursuivaient leur histoire de couple avec un certain bonheur. Après, il y aurait Trafic et ses longues dérives un peu droguées. Solaris, où les volutes planantes et inquiétantes de Martinez me faisaient halluciner, exactement comme George Clooney. Il y a pire comme idéal du moi. Et encore Contagion, où Cliff Martinez se révélait plus percussif et c'était tant mieux pour Soderbergh. Sans oublier la série The Knick, où j'adore la manière dont Steven associe les sons rétro-futuristes de Cliff au New York de l'année 1900. Mais dans le couple Soderbergh-Martinez, l'enfant que je préfère, c'est sans doute l'anglais, avec Terence Stamp et une musique qui flirte très élégamment et jusqu'au malaise avec les dissonances. Enfin, j'aimais aussi beaucoup l'Europe centrale fantasmée de Kafka, avec ses rythmes balkaniques et son obsession du cymbalum, un de mes instruments favoris, on dirait presque du Vladimir Cosma. Bon, Steven n'avait pas toujours été fidèle à Cliff. Et oui, par exemple, il avait formé un couple intermittent avec Thomas Newman pour Erin Brockovich, où il habillait la délicieuse Julia Roberts dès le générique. Rooney Mara n'était pas contre non plus les volutes de guitare orchestrées par Newman dans Effets secondaires. Et c'est surtout dans The Good German que Thomas Newman s'était souvenu qu'il appartenait à une dynastie de compositeurs hollywoodiens. Soderbergh en avait bien profité. Cate Blanchett et George Clooney tout à leurs adieux déchirants également. Je kiffais grave ce numéro d'équilibrisme néoclassique. Soderbergh avait aussi fait équipe avec un de mes compositeurs contemporains favoris, j'ai nommé Alberto Iglesias, pour le Che, première partie, et le Che, deuxième partie, où la guitare latine et élégiaque avait remplacé l'orchestre flambant. Sinon, j'avais une tendresse toute particulière pour la musique du vétéran Marvin Hamlisch dans l'excellent The Informant. Et j'ai l'impression que Steven aussi. Au passage, il y avait aussi les riffs folk indé de Robert Pollard dans Bubble, authentique film de gauche de l'ami Soderbergh. Et même le français de l'étape, l'inattendu Jacques Davidovici dans le film de Full Frontal. J'allais oublier le vrai rival de Cliff Martinez dans le cœur de Steven, l'Irlandais David Holmes, qui avait notamment accompagné les premiers pas de Clooney en basketteur dans Hors d'atteinte. C'était pas la NBA, mais j'aimais bien quand même. David Holmes avait aussi rythmé et cuivré les nombreuses poursuites de Piégé, le seul vrai film d'action de Soderbergh.
même, sur une rythmique presque rap, les pérégrinations sexuelles et mentales de Sasha Grey dans The Girlfriend Experience. Mais ce que je préférais dans le mariage David Holmes-Steven Soderbergh, c'était tout de même les trois Ocean, où ils s'en donnaient à cœur joie jusqu'à flirter très sérieusement avec les rythmiques Vanille Gainsbourg de Melody Nelson. Up you go. Bon, monsieur. La vérité, c'est que comme Soderbergh était profondément infidèle, il l'était même souvent à tous ses compositeurs en même temps. Shit. Bon, quand il injectait l'irrésistible Appuntamento chanté par Ornella Vanoni au début de Ocean's 12, je dois dire que j'étais aux anges. Quant au Crepusculo sul mare de Piero Umiliani, toujours dans Ocean's 12, il accompagnait à merveille les jeux de regard entre Catherine Zeta-Jones et Brad Pitt, et c'était bien loin de me déplaire. Soderbergh, inspiré par David Holmes, avait même poussé la coquetterie jusqu'à utiliser un morceau anglais et délicieusement easy des années 70, avant même qu'Ocean's 13 soit commencé. La classe. Mais le meilleur, toujours dans Ocean's 13, c'était peut-être cette improbable version de Caravan. J'adore. Évidemment, il y avait aussi The Seeker des Who au début de l'anglais et ça marchait à mort. Tout comme ce joli morceau des Hollies planant au-dessus de cette incroyable piscine californienne, toujours dans l'anglais. Mais en termes de groove, je dois dire que le It's Your Thing des Hailey Brothers était littéralement imbattable. Ce petit fragment de R&B dans Magic Mike n'était pas mal non plus. Quant à cette fantaisie orientalisante de Silvery Corporation dans Effets secondaires, elle était franchement efficace. Ce qui n'empêchait pas Steven de balancer une déchirante chanson de la grande chanteuse argentine Mercedes Sosa en guise d'élégie à Ernesto Guevara à la fin du Che, deuxième partie. Mais en matière de chansons, ce que j'aimais particulièrement, c'était l'apparition de Terence Stamp en folkeux très convaincant dans Poor Co, le premier film de Ken Loach cité par Soderbergh dans l'anglais. Without thinking, of the time when I was loved. Yeah. Et peut-être davantage encore cette chanson d'adieu de Matthew McConaughey où il prenait des accents à la Lee Hazelwood. Dans le genre performance, il y avait aussi dans The Girlfriend Experience l'apparition inattendue d'un batteur en plein New York. Preuve que Inarritu n'avait rien inventé dans Birdman. Sans oublier ce groupe de punkabilly dans À fleur de peau.
Toujours dans le registre performance, j'avais un petit faible pour cette danseuse assez envoûtante. Et comme Brad Pitt, je ne détestais pas non plus cette fille derrière la vitre. Et dans le genre, c'était évidemment la boîte de Magic Mike que je préférais, où il y en avait pour tous les goûts. Pour les garçons, mais aussi pour les filles, avec ce numéro tout à fait digne de Full Metal Jacket, si vous voyez ce que je veux dire. Au final, Soderbergh avait largement prouvé que la musique c'était son truc, mais c'est peut-être dans ma vie avec Liberace qu'il a donné le meilleur de lui-même, avec l'intense complicité de Michael Douglas. Que des virtuoses en quelque sorte. Grâce à eux, je m'étais laissé prendre au charme assez limite de cette musique, et ça culminait à la toute fin du film quand Matt Damon imagine le numéro grandiose de The Impossible Dream. Franchement, comme adieu, il n'y a pas mieux. To dream the impossible dream, to be better far than you are, to try when your arms are too weary, to reach for the unreachable star.